1 month dore kaisa buri khoroksa hoite pa monai mano bini treatment ni bagai lukurok no bazar engthong joto borok no social media ni through te jesek mansak joto no help khaikya do hinke sing bini treatment ni bagai chini bkhau kaisa kirimani obosai because sing khoroksa khorokni ni e 1 month dore nugi tongo je angmo nugi tongo kabanga borok bo nugi tongo je Sanjana Debbarma hane khoroksa buri bini sori chayane bagai lukurongi thiniwo chubasu sanmani abo jesek mansak lukurok bo jotono Rikha abo hai rang chubamani khoroksa khorokni ni chubamung bai amsuk amount kotor rang tikhlainani possible yado but kabangma borok no kebo kom kebo besi joto jesek mansak Rikha chubakha ha hinke bini at least treatment ni jorotile ungkha jesek ungkha a rang bai bini treatment khaiman drop ungkha hinke johoto bono treatment khane bagi se phatar hawo rohor ka hangkang kai bini a treatment no puri kaham ke proper khaya sani odek modek treatment ruwi kasar mazaro bono nogoje tui phaikya je borok bono jesek joroti support khai tlangnai logirnai khnadi Lukurok jokto jeseng mansak online tirang transaction khairika noga achugui kebo office ajaga kebo kam khaite tui he dibana baksa borok je dara pohor song borok সময় no khibui nijini time no khibui khatogui logirui support khaikya a borok rok no logi nang phuru simi phatar hau thangna phuru simi support naka phaina phuru kaisa inform khayawui phaipakya obviously jesa borok ang saisunya do luku kabangma borok no chajakliya okong no so jaga koekjon borok o jaga kokshitra saidongo khnadi rang lukurok tangi Rikha je bini treatment angthong pula to tamo rang krim bagai kaham hospital treatment naimiya apun bagai no bini rugi hamya he dibana inke tabuk jokhon lukurok treatment ni bagai rang joto no rui tongo chuba chu rui tongo inke bini rang ngui se thangangke mono obviously treatment na nangona hoito hamtung hoito banchikhe ba jeka bo to isoni yago he diba inke bini ani a rang tong sak jorotile bono give up rona kokya jesek mansak thike thang logirna nangmani treatment na nangmani jate bukhawo kaisa afsos nyatina regret feel khana nangyate at least rang tongkhe bono hospital treatment khangke banji khamo obai jinis buma bufani bokhrogo phayatui he dibana hinki borok le tam khaigya rang to tongkhu ha a rang tongui phano se treatment riya adura ti phaiga nogo tu buwi tabokhe tamosam bini halat omahai same inke noro kaham ke no saimano asuk serious rugi no treatment proper maya ui nogo tangai ti phaiba reason tamo sari rangkri na buya tongui tongu o rang tongui phan treatment dia that means tamo obviously rang loop hna no bole na ekjon huntong ya kabama borok no huntong and baksa borok ni mentality tamo ulta way ti na tangai na ba why khnadi rang kri ga ba alada kok lukurok chubai tong bli na at least he diba hinki tangile problem ba treatment nanan tam problem thanga ta lukuri tong bli na arang mi treatment na sable treatment ri tang adura ti phaibe bono ha tangile amte ke tubui nai taboke tamo saja khang ka hojaminya obviously treatment che khalen ka rang bara te masa oma hai kabang ma tong bli sine tirpura haste oma hai kabang ma chuge borok tong borok no chubadi borok to thiya sak nai thikiba thikena obo joto ishoni yago jesek mansa ko sung treatment nai inke arang no te bara no norok jokhon treatment je khali angkang ke nogotui haisinai muruk nai jesek tongsak tongthung inke ba te khoroksa no chubadi obviously sanai ne bele obo nini kosto ni rang ya bele obo lukuni kosto ni rang seble so lukurong na decide khane bele na orang no tam khaine he diba lukurong no nai o je Sanjana ni treatment nang thung kamang thung ani bage orang Rikha nginro omo nai li angkang ke ba ta kaisa second option obviously lukurok jeta nayo monong sine bile tangle ora chaya tam saka ba luku kuno chaya saya mentality inka Sanjana ni jara relative bini parents bini sabota moang saimi asuk but obo chaliya adura treatment ya kari phaikya tabuk boku nung thangkang ke oboni dai sabong nai bini parents nong nai bile na Hello, sorry kam joto no ang tongo normi baskango tabo kaisa Debbarma no ruga balu bakena no nanyam sungjak bakena angkai ambo sorry saya ni bagai kun jak kotol yang video ro khaimia no ko bahai no network ma yani bagai video ro upload khaimia ta angkai chuba kok sai tong yang Facebook video kha tong ba angkai
sorry hamia saya ni pano kok sana musuh ni pano tini gang bisa kok saja ni masa saja ni dan baik kami live video nongan itu pohon ni kayak abu tu baba antri kok saja enggak kayak live video nongan ni bro je dukunang lajak kakam lajak mahai family bro ni mana Sanjana family no coba winai je mahai ke kok saja zaman ni ya ang da prohon no kok tajan chanai no ni samung ka hamni fol no kai tur sena no khata baidi brok je sabang tong situng je Lukurok coba mani coba Rikha abu brok ni thani daik to tabu ge joto khaganang ti pasar rok coba nai rok no ang habai maro inga tai baksa kharok thija ba katai coba li amte jaman chudi je sungani norok ya phala jadi te bokri rok no inga joto coba la kya khosakong nei happen brok tabu mahai no nalia rugi banalia kita jam kasina bana engka borong ni meta dia di ba engka jaga wata prohonoro mane somoy westa khasidi jora magrang ta khaidi kubuni kubang hamia tongo chaya tongo borong no norok thangine chubaidi ba chubana ni bagi norok norni social media ni through te no Facebook ni through te YouTube through te norok sawi te omtai ke chubaradi norok mia post rok khayo je ke bota sasidi chubana ni bagi ta sauji rok ni apte he ke as kelai saya kan norok hataman di nong ni logi togo jo putri prasaro 99% nong ni thani utongo 99% nong ni logi utongo abo juto no kaham ni norok samong kaham khai tongo triprani hero number 1 nang no cholai tongo ta da pohor na khata baidi heke ta 1% ni bake manung tam ni chen jagai tongna bana samong hamya bai amon bagai ang norok koinang sungani khabai request kayo ang ta pohor norok samong kaham tangai thangdi tinango te bosini future kaham nang ka chengop te hekino chuba laine thalanya ni ningkeni thurte mohai ka chuba jaka ka ba kai torson hamade klainai nang tamana di kharok ta bai di ga ka asang saramu chungo sung khanango to khonango ni himpana jara jara wo nung o je buino ka ham samani bai nono ka ham bujungan no bukhaw chubine noro te boya pir ka ham bas kango sedi kang te kuno kok sana to sugya kai ta jam sasinai bas kang ro sung jo to ani je tabu nai tong nai rong nang saram sung bas kang sung te uchu ge rong no khoksa khone je man te sung jo ba lai na haisi jeng agilai thangjak manai Sanjana no rang chuba lai ka haile kan rang ni kokti ekrek lai sini te kuno nga kare kha abo bong ni thani bor hamya ba ham tak ni khoksa khone ya pramana abo jeng dan mane dan no abon tai ta sala sidi be jeng man no tabu bas kang ni samno chuba lai nai bor pia khamya tong ba hi chu ge tong sira student rok khamya rok ka kang bele kan an ko ba khasau angkang je maman boru hai pano ang share rok khai riu buino chuba di ni nga tabu to ta khorsa manai hasina bono manai tu bukha abono hambai o khorsa content creator no tai khorsa content creator to ngore mi Debbarma hanai ang bono to ang ni jibai thangwang chuba khoriman ya ko jora man ni bagai ge bono chuba lain phaidi ang bo logi tong nai ge no rok jo to palki ya piri ka ham chedi hamnya bai ta messenger di kaham bai se hamya no messenger di jo to no sanja kaham